hasi. Haleluya, haleluya. Yesu ni mwiza cyane. ntabwoba nzogira, Yesu angumbiriye. Ntabwoba nzogira, Yesu angumbiriye.
Abwoba nabwoba. Yesu atugundire nabwoba. Haleluya. Sisi ndiko kama Yesu vugati. Wanamenibariki naruka kama tai. Yelelele. Naluka kama tai.
isengero nuko muratama hano n'abari hano imbere utubabarire basi munyuganza na mukebwe siko nyine 1 2 3 Yesu kama mkebwe rusa nikamagore 1 2 3 Yesu mumanure kigatoya ivuga ngo tuguhaye cyubahiro turaguhimbaza ukwiriye gushimwa tuguhaye Tuguhaye
tuguhaye icyubahiro turagushimye tugushimiye neza yawe n'urukundo rwawe ibyo nibyo byatubeshejeho ibyo nibyo byaduhesheje ubuzima ibyo nibyo byaduhesheje kuba turi aha tuvuga izina ryawe ryera nyir'ingabo tuguhaye icyubahiro iyo niyo ndirimbo yacu turagushimye turaririmbye ngo tuguhaye icyubahiro tuguhaye icyubahiro tuguhaye icyubahiro mwami Imana nyir'ingabo tuguhaye icyubahiro nta kindi tuvuze turavuze ngo tuguhaye icyubahiro We give you the glory. tuguhaye icyubahiro We give you an honor. tugushimiye umwanya mwiza rero uduhaye We thank you for this beautiful abakuru ndetse n'abatoya abagabo ndetse n'abagore ngo turamye izina ryawe tuvuga kwera kwawe tuvuga imbaraga zawe tuvuga gukomera kwawe I say your power. iyo ni imirimo waturemeye Those are the ujye utura responsibilities. hagati y'amashimwe y'ubwoko bwawe So that you can be a sacrifice to your nation. tuguhaye icyubahiro rero We give you an honor. ngaho bana natwe Please be with us. twoherereze umufasha Send a helper. umwe watubwiye kuzaduha The one that you promised us that you was going to give it to us. umwe watubwiye ko azatuyobora mu kuri kose The one that you said is going to lead us. afatiye gahunda twiyoborere May he hold this program. icyo duheza ni umwuka mubi wose utava kuri wowe Holy Spirit. turafata imigambi yose y'umwijima We mbere rebuke all the plans. imbaraga ziba ijambo mu bana b'Imana We have imbaraga ziba umunezero mu bana b'Imana the powerful or happiness. izo zose tuzimenaguje ubutware bwa Kristo All those we cast them by the power of Jesus Christ. haleluya tuguhaye icyubahiro rero We'll give you an honor. ngaho bana natwe Please be with us. uyoborere gahunda zose ziri aha Please lead the whole program. tuguhaye ikaze We welcome you. ugenge gahunda zose So you haba can lead the aritwa whole izina program. ryawe ariryo And where people are saying your name. izina rya Yesu In the name of Jesus. amen Amen. I'll ask the singers to sing. May God bless you. hari igihe tuzaririmba There's gonna be a day we will sing tutareba ku masaha without looking at the time. kuko uyu murimo niwo tuzakora mu ijuru wonyine Because that's the only thing that we'll be doing in heaven. haleluya Amen. ndarivuze ngo haleluya haleluya biravuga ngo Imana ishimwe Hallelujah means like praise God. wavuga ngo amen akavuga ngo bibe bityo When you say amen, that means let it be. haleluya Amen. haleluya Amen. haleluya Imana yacu ni ishimwe cyane May our God be praised. dushima Imana rero We thank our God yaduhaye uyu mwanya mwiza that offers this time, a good time. bwira mwene somo wakoze gusenga Tell your neighbor to say thank you for praying. wakoze gusenga Thank you for praying. umuririmbyi umwe yararirimbye aravuga ngo gusenga ni ubuzima One singer said praying is life. ngo kandi gusenga ni imibereho And praying it's alive. ngo gusenga ni iki ngo gusenga ni ubuzima Praying is life. ngo kandi gusenga ni imibereho And praying is like a routine that you can do all the time. rero mwakoze gusenga Imana ibaha umugisha So thank you so much for praying. May God bless you all. muri beza You look so beautiful. murasa neza You look so good. muriho ubwiza bw'Imana muri Imana icyubahiro muri May we komera give our God an honor by clapping your hands. haleluya Amen. shima Imana yo mu ijuru I thank our God is in heaven. njyewe uhagaze imbere yanyu Myself standing here in front of you. amazina yanjye nitwa Josiane My name is Josiane. ndi umwana muri uru rugo I'm a child in this family. ndashima Imana rero ku buyobozi bw'itorero I thank God for the leaders of this church bwampaye aka kanya that offers this time ngo mpagarare imbere y'abantu b'abanyacyubahiro nka so I can stand in front of honored people like you guys.
Hallelujah. Amen. Imana rero nishimwe. May God be praised. Reka mpamagare umushumba wanjye Let me welcome my pastor dufashe kwakirana muri uyu mwanya so he can help us to welcome the guests. kugira ngo buri muntu wese yicara aho ngaho yumva ari ikaze. I believe some people that wouldn't know him. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, ashimwe. Amen. Yes, ashimwe. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the God. Amen. Muranezerewe. Are you happy? Abari bari hano ejo ni bande. Who were here yesterday? Yesu abahe umugisha. May God bless you. Ndabona twagizemo abandi bashya batari bake. I see some new people here. Turagira ngo twakirane twese. So we're going to welcome all of each other. Nkuko twabivuze iki giterane. As we had said, this conference, Intego ni umuryango wubaha Imana. the plan is the family that honors God Ni inkingi ikomeye y'itorero. is a strong pillar of the church, for the church. Twabitangiye mu kwezi kwa gatanu dusengera iyi topic. We started in May praying for this topic. Twatangije inyigisho mu bice bigiye bitandukanye. We started lessons different ways. Twabaye mu rubyiruko. We went through the youth. Tuba mu bubatsi ngo. We went through.
wese w'ukuri ubugingo bwiza nahisemo n'ubu ukorera umukiza Yesu kubaho niwe no gupfa ni inyungu ku mukristo wese w'ukuri ubugingo Imana ibaha umugisha. Muririmbyi aravuga ngo nejejwe n'Imana mu mutima wanjye.
Hallelujah.
n'abatarize abagufi n'abarebare imfubyi n'abapfakazi ab'inzobe n'abirabura iraduhetse n'ikinanirwa ndayibashira.
nyuma yako wanza kufa wala hautapona. Tengeneza mambo nyuma yako wanza kufa wala hautapona. Ipo Hezekia kajigeuza, kaelekeza uso wake ukutani. Ipo Hezekia kajigeuza, kaelekeza uso wake ukutani. Akamuomba Bwana akisema, nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Ee Bwana, kumbuka haya, nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako.
mbinguni twalisifu jina lako. Duniani na mbinguni twalisifu jina lako. Twasema Unatembea watu wewe unapotembea, jirani ukimwona naye mgai